Мыткӏэ, иджы а муслъымэн диным хэт а фикъ жыхуэтӏэ адрейхэм нэхъ емыщхьу, адрейхэм нэхъ къызэрыхэщу, мис а мыдрей закон щыӏэхэм нэхъ къызэрыхэщу сыт хэлъыр жыпӏэу щытмэ, хьэрыпыбзэкӏэ хъасаис щаӏэ. Адрейхэм нэхъ къыхигъэщхьэхукӏыу сыт хэлъыр жыпӏэу щытмэ, мис абы дытепсэлъыхьыну, Алыхьым жиӏэу щытмэ. Дауикӏи, адрейхэм емыщхьу куэд хэт, адрейхэм хэмыт куэд хэт муслъымэн диным и фикъхэм. Уеблэмэ, ипэми зэрыжытӏауэ, мыбы къыхахыжауэра куэдым, закон щыӏэ куэдым муслъымэн диным къыщыкӏуэ унафэм къыхахыжауэ щыт. Мес а япэм щыгъуэ, иджырикӏэ а Испанием муслъымэнхэм щаӏыгъым щыгъуэ, мис абы и гъуэгукӏэ шэригьэтым хэт унафэ куэд къащтащ а Европэм я законым теухуауэ. Адэкӏэ Сыкъиллие жаӏэ. Дэнэ ар? Сицилие жиӏэрэ? Ар икӏи мис абы щыщыӏэм щыгъуэ муслъымэныр абы кърахыжар, къыхахыжа жаӏэ. Мокӏэ Балкан пыщэрэ мыкӏэ мыдрей лъэныкъуэмкӏэ Туркестан, Бухара жыхуаӏэм, ахэм икӏи щыӏахэм къыхахыжащ жари. Ар жаӏэ нэхъ пэжыр, пэжыр жызыӏыф щӏэныгъэлӏхэм, абыхэм езыхэм я щӏэныгъэлӏхэм. Уеблэмэ нобэ дыдэкӏи муслъымэн диным яхэт фикъхэр нобэ иджыту закон къыдэзыгъэкӏ, дуней псом теухуауэ закон зыгъэтӏылъхэм къызыхаххэм щыщ фикъ, фикъ ислъам, ислъам диным и фикъхэр. Ар абы теухуауэ нэхъ гъунэгъуу вджыжу щытмэ, феджу щытмэ, фрихьэлӏэну вджыжу щытмэ. Иджы адрейхэм нэхъ къызэрыщхьэщыкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, мы фикъ дэ дызэджэнур. Япэрауэ, мы фикъым и мурадыр къуигъэхъулӏэну, узыхуишэну и мурадыр инщ, лъагэщ, жыжьэ унегъэсщ. Инщ, лъагэ, жыжьэ унегъэсщ. Модрей законхэм ещхь, модрей законхэр унафэщӏым е унафэ зыбгъэдэлъым езым зэрыхуейм хуэдэу къагъэсэбэпурэ, езым зыхуейр щахуэмыщӏэм и дей закон гуэр къыдагъэкӏри законкӏэ ящӏ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мыбдеж зэрыжиӏэр законыр шыдым хуэдэу къагъэсэбэп. Зыхуей тралъхьэ, зыхуеймкӏэ ягъазэ, зыхуеймкӏэ яху. Ауэ ислъам диным хэт фикъхэр? Абы хэт фикъхэр Аллахь Тэхьэлам и унафэра? Аллахь Тэхьэлам и унафэм гупым е унафэщӏым зыдищӏын хуейуэра? Абы и лъабжьэм щӏэтын хуейуэра? Армырауэ модрей унафэм мыдрейм зыкъыдищӏын хуейуэра? Зыкъыдищӏын хуейуэра? Цӏыхураӏым ар зыщӏыр, атӏэ цӏыхур ищӏыжура абы? Цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр а шэригьэтра? Ипэми къызэрытауэ, Мы ислъам фикъхэр цӏыхухэм я зэхущытыкӏэм и закъуэкъым тепсэлъыхьыр, атӏэ цӏыхур къэзыгъэщӏа Аллахь Тэхьэлами зэрыхущытыну щӏыкӏэм топсэлъыхь, итӏанэ езым хуэфащэри, езым къытехуэри зэпкъреху. Мис а Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм и псалъэ зэхэфха къыщӏэкӏын, ла дарара уа ла дирар жери. Цӏыхум занщӏэу къригъажьэу зыми зэран иригъэкӏ хъунукъым. Зыгуэрым зэран и зэран къригъэкӏауэ щытмэ, Абы пэкӏуэжу и зэран иригъэкӏыж хъуну. Къывгурыӏуа? Уэ ебгъажьэ зыми зыри къимыщӏауэ, укӏуэу зэран ебгъэкӏ хъунукъым зымикӏи. Ар, ар зы. Зыгуэрым зыгуэр къищӏа икӏи, а къызэрищӏам теухуауэ уи зэран ебгъэкӏыжынырщ. Ари хъуну. Къывгурыӏуа хьэдисым къикӏыр? Ар уеблэмэ а хьэдисыр диным и лъабжьэ инхэм щыщщ, ар икӏи хабжауэ щыӏэщ, а щхьэхуэу яджыжауэ. Ар зыщ и мурадыр зэрыиныр. Етӏуанэу, мыр диным къыхэхыжа жытӏэу уэхьи Аллахь Тэхьэлам къригъэха мы фикъхэр. Уэхьи Аллахь Тэхьэлам къыщригъэхакӏэ, апхуэдэу щыщыткӏэ, нэхъыбэ дыдэу мы цӏыхум и ӏуэхур нэхъыфӏ зэрыхъунур икӏи ар дунеягъэ ӏуэху ирехъу, ахърэт ӏуэху ирехъу. Зыщӏэр ар къэзыгъэщӏара, езы Къурӏэнми къызэрыщыкӏуэу, Ала я'ламу ман халакъ. Дэнэ къызыхэхуэр? Ала я'ламу ман халакъ ва хуа латифул хабир. Феджэ Табарак сурэм. Дэ абы хэт ар? Къэзыгъэщӏам ищӏэӏэ жери. Къэзыгъэщӏам ищӏэӏэ жери. Ане цӏыхур къэзыгъэщӏам ещӏэ абы и хъунури, къехъулӏэнури, щӏри насыпыфӏэ зыщӏынури, насыпыншэ зыщӏынури. Абы ипкъ иткӏэ унафэхэри кърегъэх абы техуэу. Ауэ мыдрей дуней закон жыхуаӏэ. Ахэр ныкъуэ дауикӏи. Абы щытмэ зыщӏар езы цӏыху цӏыкӏухэрэ. Цӏыхум езым ищӏэкъым нэгъэсауэ езыр зыхуейри, езым и ӏуэхур нэхъ езыгъэхъулӏэнур икӏи нэхъыфӏ зыщӏынур икӏи. Тэмэм. Итӏанэ, мы ислъам фикъхыр адрей законхэм къазэрыщхьэщыкӏыр сыт жыпӏэу щытмэкӏэ, мыр мис мыбдеж наӏуэ дыдэ къыщохъу а тӏу зэрызэмыщхьэр, мыдрей законхэм абырэ. Сыт жыпӏэу щытмэ, мы фикъхым хэт ӏуэхугъуэ гуэр щыблэжьым дей псапэ къэпхьыну ущыгугъыу болэжь. Уеблэмэ, ар умылэжьу щытмэ, гуэныхь къэпхьыну ушынэу, ауэдэу зэрыщытыр. Зэрымащӏэкӏэ гуэныхьым и дей къыщымынэу тезыр гуэрхэри къыптрилъхьэну ауэдэу хэтщ, е дунеягъэкӏэ, е ахърэткӏэ. Ауэ мыдрей мысымкӏэ зыкъэбгъазэу щытмэ, дуней законхэмкӏэ, абы хэт ауэдэ зыгуэр мы пщӏэмэ псапэ къэпхьынум, мыбы утетмэ мы законым къыдэдгъэкӏам псапэ къэпхьыну, мыбы утекӏмэ гуэныхь къэпхьынущ жиӏэу. Хэт? А? Хэткъым хэгъэувэн жыпӏэу. Хэткъым, атӏэ абы хэтыр цӏыхур зыгуэрым къызытригъэувыӏэу щытмэ, къызытезыгъэувыӏэр зыгуэрым щышынэнра? Къэрал законым езым щышынэм, атӏэ а законыр зыхъумэхэм щышынэмэ, къоувыӏэ. Ахэм ящымышынэу щытмэ, хуэщӏэр ищӏэну. Мис ара, мис а суд ӏуэху щыхъуам и дей адвокати нэгъуэщӏти жаӏэу, дауэдуи ящӏу щытми, хьэлэлыр къадым хьэлэл ищӏарэ, хьэрэмыр къадым хьэрэм ищӏарэ жаӏэу, мис абы ипкъ иткӏэ, езым езым зыхуейр зыӏэрагъэхьэну яужь итщ, дауэду ящӏу щытми икӏи. Ар къызыхэкӏыр Алыхьым и дежкӏэ плъэхьэӏым ара. Ара зэрыщытыр? Абдежым дей уэ уи псалъэр нэхъ щыкӏуэцӏрыбгъэкӏыфу щытмэ, хьэлэл хъуауэра? Щыкӏуэцӏрымыгъэкӏмэ, хьэрэм хъуауэра? Ауэ диныр ауэдэ, диныр цӏыхум езым и гум къопсалъэ занщӏэу. Дин унафэ къызэрыкӏуэу абы и гъусэу занщӏэу Алыхьым и къару зэрыиныр, Алыхьым псори зэрищӏэр, Алыхьым и гьэзабыр зэрыиныр зэвгъащӏэ, зыщывмыгъэгъупщэ жери къыпещэ занщӏэу къыпегъэувэ. Гу лъыфта а Къурӏэным фыщеджэм и дей, аятхэр ауэдэу еухыж и нэхъыбэм и дей. Унафэ гуэр къокӏуэри, Алыхьым псори зэрищӏэр зыщывмыгъэгъупщэ жери, утетын папщӏэ, утемыкӏын папщӏэкӏэ. Е утрегъэгушхуэ, Алыхьым и гущӏэгъур инщ, жери псапэ къызэрыпхьынум ущегъэгугъ. Тэмэм. Итӏанэ, мы ислъам фикъхыр адрей законхэм къызэрыщхьэщыкӏхэм щыщщ. И лъабжьэхэр зэи замыхъуэжу быдэу щыту, ауэ мыткӏэ гъащӏэ махуэ къэс узрихьэлӏэ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ зыгуэр зэхъуэжыныгъэ гуэр къыхэплъхьи хъу зэрыхъур. И лъабжьэхэм уеӏусэну хуиткъым. А Къурӏэным нахуэу занщӏэу къыщыкӏуам, суннэм занщӏэу нахуэу къыщыкӏуам ухэӏэбэну ухуимыту зэи зимыхъуэжу щытщ. Ауэ мыткӏэ ар къызэрыбгъэсэбэпыну щӏыкӏэм теухуауэ уже нэхъ хуит уещӏ. Абы и щапхъэ псалъэм папщӏэкӏэ къэралыр зэрызегъэкӏуэн хуей щӏыкӏэм ехьэлӏауэ къыжиӏэр сыт? Къыжиӏэр унафэщӏыр захуэу щытын хуейщ, лей зэримыхьу. Мыдрей абы и лъабжьэ щӏэтхэр абы и унафэм едэӏуэн хуей, диным пэщӏэмыувэу щытмэ, жери къокӏуэ. Шура жиӏэр щыӏэн хуейщ, зэчэнджэщу, чэнджащэ щыӏэн хуей. Фӏымкӏэ, хъерымкӏэ зэдэӏэпыкъун хуей, гуэныхь зыхэлъхьэмкӏэ зэдэӏэпыкъу хъуну. Иджы мис ахэр лъабжьэу егъэтӏылъ. Иджы мис а лъабжьэхэм темыкӏын хуейуэрэ, ауэ ар къызэрагъэсэбэпыну щӏыкӏэр, ар гъащӏэм зэрыхапщэну щӏыкӏэр езыхэм къахуегъэнэж, езыхэр хуит ещӏ абы теухуауэ. Ауэ мыдрей дуней законымкӏэ укъакӏуэу щытмэ, абыхэм апхуэдэ лъабжьэ яӏыххэ, яӏэу щыту щытмикӏи яхъуэжыф щыхуейм и дей, зэгурыӏуэу, якъутэжыф. Итӏанэ, ислъам диным и фикъхыр адрейхэм къызэрыщхьэщыкӏхэм щыщщ. Хьэлъэ зыри зэрыхэмылъыр, зэрытыншыр. Иджы ухэплъэжу щытмэ, диным и унафэхэм зыри хьэлъэ хэлъкъым. Хьэлъэ зыщыпщӏыжынур хьэлъэ хъуну. Ауэ езыр и закъуэ къапщтэу щытмэ, хьэлъэ. Къащтэ псалъэм папщӏэкӏэ а унафэ ткӏийуэ ӏэмал имыӏэу бгъэзэщӏэн хуейуэ къыщыкӏуа. Сыт хуэдэ ар? Нэмэзыр. Нэмэзитхур зэхэплъхьэжмэ махуэм дапщэ ихьыр зэману? Сыхьэт ихьыну? Имыхьыну сыхьэт. Сыхьэт ныкъуэм зэфӏэкӏыну псори зэхэт. Абы и закъуэкъым нэмэзыр цӏыхум къытехьэлъэу щытмэ, зыгуэркӏэ сымаджэмэ, щыту пхуэмыщӏмэ, щысу щӏыж, щысу пхуэмыщӏмэ, пылъу щӏыж. Хэт ауэдэ гъуэгум утетмэ, кӏэщӏ пщӏы мэхъу, нэмэзхэр зэгъусэ пщӏы мэхъу, псы умыгъуэтмэ, тэеммумкӏэ къапщтэ мэхъу. Псори тыншщ. Нэщӏыр-щэ? Нэщӏыр Илъэсым зы мазэ. А мазэри къызытехуэр зыхузэфӏэкӏыр ара? Сымаджэм къытехуэм, уэндэгъум къытехуэм, жьы хъуам, зыхузэфӏэмыкӏыжым къытехуэм, абы и пӏэ зыгуэр кърегъэувэ. Хьэжыр ауэдэ къэпс, псори ауэдэу щапхъэу къыпхуэхьыну. Тэмэм.